Воспитывая дочь, ну, естественно, дать образование ребенку – это важно. Это естественно, это первое, что дать образование. Ну, скорее всего, воспитываю к замужеству. Потому что женщина должна быть женщиной, родить детей, создать семью. И карьера, мне кажется, должна стоять не на первом месте. Любой женщины долг девочку воспитать к замужеству. Но сейчас такие условия жизни, что нужно, чтобы она была и карьерный рост. Ну, так как она недавно родилась, я как бы еще не задумывался об этом. Ну, скорее всего, к успешной карьере. Просто как бы в наше время карьера превыше всего. İleride kelecekte yaşayış kösterir. İnşalla halqımızğa, milletimizge faydalı olğan bir qız yetiştiririm dep ümüt etem. Em güzel hanım, em güzel ana, em de güzel bir ekim olğanını isteyim. Em güzel bir bala ekim olğanını isteyim. İnşalla Alla böyle bir arzumıznı kerçekleştirsin deyim. И к замужеству, и karyerağa da bizim halq episi biliş kerek. Ana, başqa ne aytacaqsıñ? Ana, oquşın da bilsin. Menim qızım doktor, ну, ekim. А ta высшее образование ğa da oquy, ta высшее, ekinci высшее образование olacaq. Oquş kerek. Ne qadar bizim halq oqusa, oquşman yeñedi. Не к успешной карьере, не к замужеству. Ну, к замужеству это мать обучает ребенка, особенно девочку. Для продолжения нации. Все, не ради какой-то карьеры. Потому что женщина – это хранитель очага нашего, а мы добытчики. Em к замужеству, em karyerağa. Bizim balalarımız yahşı oqumaq kerek. Soñ tüşken yerlerinde adetlerimizni deñiştirmege kerekmeymiz. Kene şu adetlerimizni bizge terbiye bergen anamıznıñ terbiyeni balalarğa da etemiz terbiye.